Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan. I bas paksa enda isikapken kami kerna suplemen bahan Pekan Penatalayanen i bas wari si peteluken. Alu invokasio ibuat i bas Epesus 4 ayat 13. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasaan Kristus si serta e. Perpulungen ni Tuhan, i bas Epesus 4 ayat 13 enda isingetken kerna kesatuan iman. Paulus ngajarken kerna kesatuan roh bage pe kesatuan iman, enda harus ijaga ras isempurnaken alu piga-piga hal. Si pemena, i jenda isingetken Paulus maka guna njaga kesatuan roh bage pe kesatuan iman, maka si pemena ngaloken alu kiniteken ras kesaksin rasul-rasul i bas padan si mbaru. Jadi uga kita banci guna menjaga ras menyempurnaken tentang kesatuan iman enda, Paulus ngajarkenca maka harus kepe kita ngaloken alu kiniteken kerna kesaksin rasul-rasul i bas padan si mbaru. Si peduaken, nggeluh i bas kasih karunia, ntah pe bengket ku bas kedewasan kiniteken, bage pe turah i bas hal-hal si mehuli bagi si ngena ate Dibata. Jadi, guna menyempurnakan kesatuan iman, menjaga kesatuan iman, harus kepe kita nggeluh i bas kasih karunia, i ja bengket ku bas kedewasan kiniteken, bage pe turah i bas hal-hal si mehuli bagi si ngena ate Dibata. Si peteluken, mempertahankan bage pe mpebelangken Berita Si Meriah bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia. Jadi bagi kai si enggo tersurat i bas Pustaka Si Badia, e si amini, si pertahanken bage pe si pebelangken, memberitakan. Tidak hanya tahu tentang firman Tuhan, tapi harus juga memberitakan tentang firman Tuhan. Enda me i bas invokasionta, Epesus 4 ayat 13. Bengket kita ku bas ogenta, Jesaya 42 ayat 5 seh 10. I bas ayat 6, Jesaya 42 isingetken, terang nandangi bangsa-bangsa, me bage. Jadi enda merupakan misi Mesias sebagai pengantara perjanjian keselamaten nandangi kalak si labo Jahudi, bage pe nandangi kalak Jahudi. Padan si mbaru pasti itetapken arah kematenna. Jadi, terang nandangi bangsa-bangsa enda merupaken sada misi Mesias sebagai pengantara perjanjian keselamaten nandangi kalak si Jahudi bage pe kalak si labo Jahudi. Enda 6. Ayat 7, maka ikataken jenda mpebedak mata si pentang. Enda ngingetkenca maka arah kematenNa ras gegeh kuasa Kesah Si Badia, Mesias pasti mbebasken kerina kalak si tek arah kegelapen dosa ras kesalahen, bage pe melepasken kalak si tek i bas kuasa si Iblis nari. Jadi, mpebedak mata si pentang, e me arah kematen Kristus, bage pe arah gegeh kuasa Kesah Si Badia, Mesias pasti mbebasken kerina kalak si tek. Mbebasken kalak si tek arah kegelapen, arah dosa, arah kesalahen, bage pe melepasken i bas kuasa si Iblis nari. I bas khotbahta, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 10, ayat 3 isingetken maka kekelengen Bapa si ni Surga man banta e me arah AnakNa Yesus Kristus. Bage pe iperidiken arah Kesah Si Badia, janah tading i bas kita. Alu persadan ras Kesah Si Badia, e maka lanai bo perlu pemeteh manusia guna ngantusi kerna keselamaten manusia i bas Jesus Kristus. Jesus Kristus ngenca dalan si benar i bas kegeluhen. Jadi uga kita maka banci tek kerna kematen Yesus Kristus, enda Kesah Si Badia si pengasup kita, si ngajari kita. Sabap adi arah logika manusia mungkin la terantusi kita, tapi arah gegeh Kesah Si Badia si ngajari kita, enda ngasup kita ngantusi kerna keselamaten manusia hanya i bas Yesus Kristus. Enda i bas ayat 3. E maka isinen seterusna i bas 2 Petrus 1 ayat si peempatken, nggeluh i bas kegeluhen si mbaru alu njaga kinibadian kegeluhenta. Jadi, i jenda pesan man banta maka Kita selaku anak-anak ni Tuhan si enggo nggeluh i bas Kristus, harus kepeken nggeluhken kegeluhenta i bas kegeluhen si mbaru, alu njaga kinibadian kegeluhen. Njaga kinibadian kegeluhen. Menjaga cara bicara, cara berpikir, cara bertingkah laku. La seri ras doni enda, tapi ngasup kita berubah, mperubahi lagu langkahta ku bas hal-hal si mehuli. Njaga kinibadian kegeluhen. Jadi la terjebak ku bas pergaulan bebas. La nukah bengket ku bas hal-hal duniawi. La nukah percaya nandangi dibata-dibata si deban. Tapi tetap kinitekenta berpusat kepada Kristus, karena hanya Dialah jalan kebenaran dan jalan keselamaten. Ayat 5, Petrus nulisken kerna biak-biak kalak Kristen si harus ikembangken kalak Kristen gelahna menang ras erbuah secara kiniteken i lebe-lebe Dibata. Kalak si erkiniteken harus kepe teridah alu tutus i bas pertumbuhen kinitekenna. E maka adi sikataken kita enda, kalak si enggo erkiniteken harus kinitekenta bertumbuh hari semakin hari, enda bertumbuh ia, la surut, tapi wari lepas wari tambah kedewasan kinitekenta. Kalak si nggit jadi Kristen harus langsung lit biak-biak si mehuli i bas ia. Biak-biak si mehuli i bas diri kalak Kristen di antaranya e meka lit biak penguasaan diri. Menguasai diri. Bage pe lit biak megenggeng, sabar. Tidak langsung berpikiran negatif, tidak langsung marah ketika ada persoalan, tapi lit biak megenggeng, lit biak si saber, bage pe lit biak keleng ate. La saja ngkelengi kalak si mehuli man banta, tapi termasuk pe ngkelengi kalak si labo erbahan mehuli man banta. E maka ayat 10 isingetken i bas 2 Petrus 1 ayat 10 enda. Kiniteken ras keselamaten ola ianggap biasa-biasa saja. Guna ndatken keselamaten e kita selaku kalak si erkiniteken, kita harus setia seh i bas paksana. Bage pe nambahi biak-biak si mehuli ku bas kegeluhenta. Selaku orang yang sudah diselamatkan dan dipilih oleh Tuhan, kita harus lalap nambahi biak-biak si mehuli ku bas kegeluhenta. E maka temata jenda tetap erteguhna. Jadi temata enda tetap erteguhna i bas kiniteken. Tetap erteguhna kinitekenta nandangi Tuhan. Amin lit pe tantangen ras persoalen si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Uga maka banci erteguhna kinitekenta nandangi Tuhan, e maka harus nge kita ngelakoken piga-piga hal i tengah-tengah kegeluhenta. Lit kedewasan kiniteken, kedewasan iman. Artina, semakin hari, semakin bertumbuh hal-hal yang positif dalam hidup kita. Bage pe kita mempertahankan keimanan kita. La erkiteken perbeben ras persoalen si tadingken kinitekenta. Tapi kalaupun banyak tantangan, hambatan, ancaman dalam hidup ini, tetap mempertahankan kinitekenta. La saja mempertahankan kiniteken, tapi lit keinginan untuk menyampaikan kabar baik nandangi jelma si deban. Lit keinginen pebelangken Berita Si Meriah nandangi jelma si deban. I bas kita mpebelangken Berita Si Meriah e, otomatis tambah keriahen ukurta. Sebab engkai i bas kita mberitaken Berita Si Meriah e, labo gegehta si iandalken kita, tapi gegeh Tuhan. E maka perpulungen ni Tuhan, bagi ka i bas bahan khotbahta 2 Petrus 1 ayat 3 seh 10 enda, iajuk kita, Mari dage kita nggeluhken kegeluhenta i bas kegeluhen si mbaru alu njagai kinibadian kegeluhenta. Ola sicemari kinitekenta, ola sicemari kegeluhenta i bas pergaulenta pe. Man kam anak-anak kami Permata, i bas pergaulenndu pe jaga kinibadian kegeluhen. Kita pe si enggo berumah tangga, jaga kinibadian perjabunta. Ola erkiteken hal-hal si kitik, sicemari kerna perjabunta, tapi jaga kinibadian rumah tanggata, jaga kinibadian kegeluhenta. Janah i jenda pe tetap kita mengembangkan biak-biak si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Bagi enggo nde isingetken bas perlebe makana, kalak si nggit jadi pengikut Kristus harus lit biak si mehuli ngasup ia menguasai dirina. La nukah merawa, la nukah mengambil keputusan yang tidak baik, tapi lit i je biak penguasan diri. Lit biak megenggeng ras sabar, megenggeng i bas erkiniteken. Amin lit pe pinakit, nderpa kegeluhenta la erbahanca sitadingken Tuhan, tapi megenggeng kita. Setia i bas kinitekenta, sitotoken man Tuhan, ertambar kita ku medis me bage. Megenggeng kita, janah lit lalap biak keleng ate i bas kita. Selama kita nggeluh denga bas doni enda, kita tidak pernah terlepas dari persoalan dan perbeben. Tapi selaku kalak Kristen si enggo erkiniteken si erkemalangen man Tuhan, selaku orang yang sudah menerima Kristus sebagai Juru Selamatna, lit biak megenggeng i bas ia. Dalam persoalannya dia tetap setia di dalam keimanannya. I bas ia susah, i bas ia pe ndatken perbeben, icidahkenna lalap biak keleng ate man jelma si deban. Bagi uga Kristus enggo ngkelengi kegeluhenta, mari dage kita ngkelengi jelma si deban bagi kekelengen Kristus, gelah arah kegeluhenta pe teridah kerna uga keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. La saja sisada kiniteken man banta, tapi si beda pe kinitekenta, ngasup kita nehken keleng ate man bana. E maka tetaplah kita erteguhna kinitekenta nandangi Tuhan wari lepas wari. Ertambahna usiata, ertambahna pengarapenta man Tuhan, bertambah kesabaran, bertambah kesetiaan kepada Tuhan, bertambah kasih sayang kepada Tuhan, bertambah kasih sayang kepada sesama kita. Tetap dage kita njaga kinitekenta i ja pe kita ringan, erteguhna dage kinitekenta sada persada, erdewasana kita i bas kiniteken, reh ngasupna kita ndalanken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.